Ya acaba de construir con el nuevo estación de polis na atrás del City Hall. Así con el ingeniero del ciudad Luis Vicente Despalo, podía usar con el edificio. Ya costa según el edificio cantidad de 27 millones de pesos, donde el RC Construction el ya implementa con el proyecto. Ya dalia según completo pago el gobierno local con el mencionado contratista. So far, the structural building aquel is already aquel to ready for occupancy. Ese turnover sa anytime lang rin sa next year. El cosa lang según sila aura taas si acaba, amo el site development, kita incluhi el fencing y el concreting del compound, igual el parking area. Ya aloca según se para o fondo el gobierno local cantidad de 4 millones de peso para na site development. Now, cosa ta sige tali para kompleto kadila ang mga facilities ali. Cosa kita ta si ara el fencing. El fencing and the concreting of the akal mga areas allá adentro. And as well as sa drainage system. Mientras tanto, y asegura si Despalo que no hay problema na fundación del lugar donde a construir con el edificio más que reclaimed area este. Any structure is fit for that area. Whether a parking area or a 6-story or 10-story building, fit lang sa area because depende sa on the design, on the structural design del engineer. Esperanza usa con el edificio el director del policía local y el maga oficina bajo con este. Mientras el daan estación de polis na Magay, el ocupa el personajes del Police Station 11. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.